¿Sabías que existe una raza de perro que no ladra? Mantente atento para descubrir esta increíble curiosidad. El Basenji, originario de África Central, es conocido como el perro que no ladra. En lugar de ladridos, emite un sonido único llamado yodel. Este sonido se debe a la forma inusual de su laringe y garganta. Los Basenjis son ideales para aquellos que buscan un perro silencioso. Ahora ya sabes quién es el perro más callado del mundo. Si te gustó este dato, dale like y suscríbete para más curiosidades.